Toma o teu tempo. Non che desexo un regalo calquera. Desexoche aquilo que a maioría non ten. Desexoche tempo para rir e divertirte. Se o usas axeitadamente, obterás del o que queiras. Desexoche tempo para o teu que facer e o teu pensar. Non só para ti mesmo, senón tamén para dedicalo aos demais. Desexoche tempo, non para apurarte e andar con presas, senón para que sempre estés contento. Desexoche tempo, non só para que transcorra, senón para que che quede tempo para asombrarte. E non só para que o vexas no reloxo. Desexoche tempo para que toque las estrelas. E tempo para medrar, para madurar, para ser ti. Desexoche tempo para que te atopes contigo mesmo. Para vivir cada día, cada hora, cada minuto como un regalo. Desexoche de corazón que teñas tempo. Tempo para a vida e para a túa vida. Toma o teu tempo. A Mariña, Galicia de corazón.